Чырыстон Ир, Цӕгат Ирыстоны чырыстон диныл хӕст адӕм бӕрӕг кӕнынц Сыгъдӕг Георгийы Уӕлахизхӕссӕджы бӕрӕгбон. Арӕзт ӕрцыд Дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ Алайнаг епархийы хъӕппӕрисӕй бакуыста ӕмӕ йыл равдыстадон центр «Кавказ». Бӕрӕгбоны ххӕстгӕнгӕйӕ ма спортивон комплекс «Манеж»-ы арӕзт ӕрцыд чырыстон равдыст «Армукъа». Федта йӕ нӕ уацхӕссӕг Гуккаты Иринӕ ӕмӕ йын ныхасы бар. Бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ райдыдтой Сыгъдӕг Георгий Уӕлахизхӕссӕджы номыл аргъуаны. Аргъуыд дзы сарӕзта Дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ Алайнаг архиепископ Зосима. Бӕрӕгбонмӕ ӕрбацыдысты республикӕйы уырнӕг адӕм. Сӕ бон уыд бандзӕвын Чырыстийы уӕлӕдарӕсы иу хайыл ӕмӕ мӕскуыйаг Матронайы буары хайыл. Республикӕмӕ ма сластой Мады Майрӕмы дзуары ныв Умиление дӕр. Адӕммӕ кӕсынмӕ тынг сӕ цӕсгӕмттыл бӕрӕг у, кӕй цин кӕнынц ацы хабарыл. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, сӕгӕй дӕр ахӕм стыр зындгонд хабар у Ирыстоны мидӕг. Ӕмӕ мах дӕр базыдыстӕм, мӕнӕ балхӕдтам ацы свечкатӕ ӕмӕ тӕккӕ ракувдзыстӕм Хуыцаумӕ, мӕнӕ ацы святойтӕм, афтӕ зӕгъӕм. Мӕнӕ сӕмӕ баххуыс кӕнӕм мӕнӕ бинонтӕ, сывӕллӕттӕн, кӕй уарзӕм, чи нӕ уарзы, уыдонӕн алкӕмӕн дӕр. Тем более ма мӕнӕ Ирыстон дӕр нӕхи бӕрӕгбон, Джиуӕргуыба. Ма Святой Георгийӕн дӕр ракувдзыстӕм, сӕмӕ ныххуыс кӕнӕгон еппӕтӕн дӕр. Аргъуыды фӕстӕ сауджынтӕ адӕмимӕ иумӕ сарӕзтой дзуӕрттимӕ цыд Сыгъдӕг Георгий Уӕлахизхӕссӕджы номыл аргъуаны алыварс. Ахӕм цыд архайын чырыстон адӕймагӕн кӕддӕриддӕр кадджын уыд. Хуыцаумӕ кувгӕйӕ, фыццаджыдӕр уды сыгъдӕгдзинад кургӕйӕ, рӕсугъд ӕмӕ цины ӕнкъарӕнтимӕ адӕм архайдтой ахсджиаг мадзалы. Уый фӕстӕ сӕ фӕндаг акодтой спортивон комплекс «Манеж»-мӕ. Иу мин уырнон адӕймагӕй фылдӕр архайынц дзуӕрттимӕ цыды. Маршрут ӕххӕссыд Дзӕуджыхъӕуы аргъуантӕн сӕ фылдӕрыл. Спортивон комплекс «Манеж»-ы бӕрӕгбон байгом кодтой кадджын уавӕры. Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Такъоты Сергей куыд загъта, афтӕмӕй мадзалӕн ис стыр нысан. Йе руаджы арӕзт цӕуы егъау рухстауӕн куыст. Ӕрмӕст кӕрӕдзи культурӕ базоны, кӕрӕдзимӕ ног зонгӕтӕ, ног лымӕнтӕ фӕзындзӕн. Ма ныр рӕстӕджы уый бирӕ зынаргъ у уый, ӕмӕ уымӕй рахизгӕ абон Георгиевайы бӕттӕ сты, абон Уӕрӕсейы, Уӕрӕсейы дӕр бӕрӕг кӕнынц Георгийы бӕрӕгбон. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ницы вӕййы ӕвиппайды ӕмӕ ницы вӕййы ӕнӕбӕрӕг. Хуыцау афтӕ сбӕрӕг кодта ӕмӕ абон мӕнӕ ам кӕй ӕрӕмбырд сты, ӕппӕт дуне адӕм уыцы алы хуызы рӕттӕй, уый мӕнмӕ гӕсгӕ тынг дзӕбӕх бӕрӕггӕнӕн. Ахӕм чырыстон равдыст армукъа республикӕйы арӕзт ӕрцыд ныр дыккаг хатт. Адӕмӕн фадат дӕтты чырыстон дины хорзӕхтыл бандзӕвынӕн, дзуӕртты нывтӕ ӕмӕ чырыстон дины ӕндӕр кадджын дзауматӕ балхӕнынӕн. Фӕлӕ йӕ сӕйраг нысан та у адӕмы иудзинад равдисын ӕмӕ йыл аудын. Ам ис алыхуызон аргъуантӕй, молодзантӕй, фӕсарӕнӕй уазджытӕ ӕмӕ ӕрмӕстдӕр сӕудӕджерады куыст нӕ кӕнынц, фӕлӕ ма арф ӕмӕ бирӕ вазыгджын культурон программӕ ис нӕ армукъайӕн. Алы бон дӕр уыдзысты аивадон къордтӕ сӕ дӕсныйад ӕвдисдзысты, фембӕлдтӕ зынгонд адӕмимӕ, разагъдон адӕмимӕ, хуынд фӕхуыдтам Мӕскуыйӕ, Санкт-Петербургӕй уазджыты, чырыстон фысджыты ӕмӕ нӕ ныфс ис ӕмӕ иууылдӕр райгонд адӕм кӕй баззайдзысты. Мадзалы архайынмӕ республикӕмӕ ссыдысты Уӕрӕсейы алы регионты аргъуанты минӕвӕрттӕ. Ис нӕм уазджытӕ куыд хӕстӕг, афтӕ дард фӕсарӕнтӕй дӕр. Къуырийы дӕргъы ма адӕмӕн фадат уыдзӕн фыссӕг Юрий Воробьевскиимӕ ӕмӕ режиссер Елена Козенковаимӕ фембӕлынӕн. Се сфӕлдыстад баст у чырыстон динимӕ. Чингуыты презентацитӕ фенынӕн, стӕй чырыстон динимӕ баст аивадон-документалон кинонывтӕм бакӕсынӕн. Гукаты Иринӕ Суанталан, информацион программӕ «Ирыстон».